Tin un situacion penoso y mahos desde cu Arubus a instala su stacion di bus banda di Royal Plaza, mientras cu gobierno y su infra team ta haciendo lo maximo pa embeyece nos isla. Nos ta mira ku riba e asera kaminda e bùsnan ta stashoná ora ku nan ta warda pa sali ku pasahero, e bùsnan ta drama libremente nan zeta di motor riba henter un fila di e asera di pavers. No ta konosí pa nos si esaki ta un defisiensia den e infrastruktura òf ku nunka tabata e intenshon pa e bùsnan para asina atras ku nan motor ta kologá over di e asera i lèk zeta riba e kaminda ku ta destiná pa kana. Echo ta ku e situashon aki tin añas andando, kreando un bista no únikamente askeroso i lamentable, pero tambe ku hendenan ta trapa den e zeta ku chèns di slip i kai, pero tambe sushando nan sapato i sigui yuda na mancha e resto di e asera. Komo un aña pasá nos tabata tin un publikashon riba e echo aki, pero no tabata tin ningun akshon i e situashon a keda meskos. Ta difísil pa e komunidat por komprondé i aseptá ku e mesun kompania públiko nashonal ku ta trese un bùs eléktriko pa fit den e vishon i maneho di gobièrnu pa un ambiente limpi, ta drama zeta pa su kuenta riba un espasio kaminda hende mester kana. Pa Notisia Benochi, Emily Hudson. Riba un trayekto kaminda ni sinku meter mas aleu e tram ta pasa, no mag tin un bista asina.